Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction, awer dës Kéier mat engem Videospill. Ech beweege mech grad mol nach an en anere Beräich, an zwar jo ebe vun de Videospiller. Op menger Plattform si jo och schonn, ass jo och schonn diverse Gaming Content ze gesinn, iwwregens och op Eldoradio e flotte Gaming Podcast, deen der iech och gäre kënnt eranzéien. Mee zum Thema, also wat ech jo haaptsächlech mat Gaming bis elo gemaach hunn, war esou ugezockt, déi Videospillrei oder Videospill Entertainment Videorei, wann een dat esou wëll nennen. Ähm, do ass et aktuell e bësse roueg, ähm, well fairerweis gesot, ech muss elo ganz, ech si elo ganz éierlech mat iech, déi Videoen maachen ultra vill Aarbecht. Do stécht ganz, ganz, ganz vill Aarbecht dran. Also wann der iech de ganze Kanal ukuckt, déi meescht Saache sinn net esou vill Aarbecht méi, méi, well ech dat relativ gutt esou soe mer mol, gedeichselt kréien, dass ech mer d'Aarbecht op e Minimum kann eroffueren. Et ass nach ëmmer Aarbecht, awer halt net méi esou wéi um Ufank. Awer ugezockt ass wierklech nach, hu, do sëtzen ech laang drun un engem Video. An dat erfuerdert ganz, ganz vill Aarbecht. An dowéinter ass et do aktuell e bësse méi roueg. An well, jo, ech hunn aktuell zäitlech Grënn, ass e bësse schwiereg. An et ass och grad einfach kee Spill eraus, wou ech soen, Yes, dat ass e Méiwäert fir dat Format, do géing esou e Video absolut Sënn maachen. Also mir fält keen wierklech an, wou elo esou Sënn géing maachen, fir dat ze maachen, fir dat, fir dat opzehuelen. Wann iech elo iergendeppes afält, wou der sot, Ey, dann huel dach dat Spill, dat do géing mega gutt fir esou e Video maachen, dann kënnt der mer dat gär an d'Kommentarer schreiwen. Géing mech immens interesséieren, well ech eigentlech och erëm Bock hätt elo esou eppes opzehuelen an esou eppes ze schneiden. Et ass trotzdem ëmmer flott esou e bëssen esou en Projet sech eran ze versetzen, esou eranzetauchen, dat ass awer cool. Mee dofir kucken ech mer awer elo en Trailer un, well deen Trailer dee koum elo e bëssen verhältnisméisseg onerwaart, dat ass zu Spider-Man 2. An jo, mir hu jo schonn Trailer gesinn, mee hei ass elo eppes Neies erauskomm, e Story-Trailer. Dat heescht, mir hu keng Véierelstonn laang Gameplay-Trailer, wou ech wéi laang muss analyséieren an iergendwann denken, jo, kënne mer elo iergendwann ophalen. Nee, et ass e klenge Story-Trailer an ech si gespaant, wat dobäi erauskënnt. Ech sinn e grousse Fan vun de Spider-Man-Spiller. Dat ass eent vun deene wéinege Spiller, also deen éischte Spider-Man op der PS4, wou ech d'Platin-Trophée geholl hunn. Ähm, an jo, dann, also och Miles Morales hat mer och ganz, ganz gutt gefall. An dann äh, kucke mer eis elo mol den zweeten Deel un a mir sprangen einfach mol direkt an d'Trailer Reaction ran. Dat heescht, meng éischt Gaming Trailer Reaction kënne mer eis dann elo mol eranzéien. Da kucke mer mol. PlayStation Studios. Ah, Insomniac. Ech, ech lieben Insomniac. It's a miracle I'm even sitting here now. I got a second chance. And I'm gonna take advantage of that. But I need you with me, Pete. We're gonna heal the world. Wann dat Bescht wat Marvel ze bidden huet Spider-Man 2 op der Playstation ass, dat wëll eppes heeschen. Guys, this is my best friend Harry. Hey, good to meet you. New job, huh? Still gonna have time for tutoring? We'll figure it out. Ah, dat gesäit scho mega geil aus. Dat gesäit schon ultra geil aus. Oh, wien ass hien dann? Hey MJ, I have another name for you. Kraven. But he's here on some kind of hunt. You know, if you need me, I'm just Ah, hei kuck mol do, de Symbiont. Do ass en. Do freen ech mech sou drop. Ech fannen Venom och sou geil. Ech free mech sou krass op Venom. Just a call away. Lee, you don't know what you took from me. All Miles talks about is how to be a better Spider-Man. How to help you. What the hell's going on with Pete? He's not himself. Go help him. Oh, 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 voll gestoppt erëm mat Antagoniste wéi ech gesinn. Ah, dat gëtt esou cool. Dat gëtt esou cool. Hm. Man weiß es nicht. Oh mein Gott, wie, oh, wie geil ass dat do dann. Do ass en. Oh Mann, wie geil. Krass. Be greater together. 20. Oktober, dat dauert net méi esou laang. Ech freeë mech jo esou krass dodrobber. An ech hunn dat dat aalt Spider-Man 2 Spill, wat ech hunn deemools op der Xbox, op der éischter Xbox gespillt, an do war déi Netzschwing-Mechanik do, dat hu se jo an deem doten Deel esou e bëssen, soe mer mol, kopéiert oder optiméiert, soe mer et esou. An dat war och dat bis dohinner, bis datt dat dann dat dat aktuellt Spider-Man erauskomm war, war dat deemools och op der Xbox dat bescht Spider-Man-Spill, wat jeemools do war. An dowéinster, dat mécht esou Spaass an deem Spill duerch duerch New York City ze schwéngen an dat mécht esou Spaass ze kämpfen an dat ass einfach mäin Spider-Man war nach ëmmer esou mäin favorite Held bei Marvel an ech kann et kaum erwaarden do nach eng Kéier eranzetauchen a virun allem och de Venom am am Spill ze gesinn, dat gëtt Dat gëtt grouss, dat gëtt ganz grouss, dat gëtt mega gäil. An wann gesäit ee jo erëm, datt erëm relativ vill Antagonisten dra verbaut sinn. Am éischten Deel war dat jo och schonn esou. Du has ech hunn d'Collector's Edition an du ass d'Statue matkomm an iwwert der, also du hues d'Këscht opgemaach an fir d'éischt lung d'Spill dran An dann lung iwwert der Statue war sou en Transparent, awer sou en sou Bild drop wou do stung, Ey wann der net wëllt gespoilert ginn, dann paakt der déi Statue réischt aus wann d'Spill fäerdeg ass. An ech hu mech dru gehal, well an där Statue sinn alt alleguerten déi Antagonisten ze gesinn déi am Spill optauchen. Bon, dat hat mech elo net weider gestéiert, awer ech wollt mech awer trotzdem net spoilere loossen, well ech geduet hunn, oh ech weess net wat do hannendru stécht. Voilà, an jo. Ich freu mich, ich freu mich. Ähm, ja, dat gëtt, dat gëtt ganz cool. Dat gëtt, dat gëtt vläit, vläit gëtt dat e Spill, wou ech e Video kann dozou maachen. Vläit, mol kucken. Dach, dat kéint, dat kéint lëschteg ginn, dat kéint ënnerhalsam ginn. Ech denke schonn. Äh, dowéinter den 20. Oktober kënnt dann, denken ech, en ugezockt. Leet mech awer net drop fest, wann et net esou sollt funktionéieren, wéi ech mer dat virstellen, well jo. Awer trotzdem, sidd gespaant op déi nächst Videoen. Ech mengen, dat kann ee sou soen. An an deem Sënn géing ech soen, loosst mer gär e Kommentar do, wéi iech déi Trailer gefall hunn, wéi wéi Bock dir op dat Spill hutt oder ob dir iwwerhaapt kee Bock op dat Spill hutt, kënnt der mer och gär soen. An jo, an da gesi mer eis an der nächster Episod erëm. Allez, ciao!